NginguBeverly Vena, ndihlala apha eRiस्ton since 2017. Umama kaThafatswa, Thafatswa ohamba phaa uMamqed apho afunda khona ngoNalibali. uNalibali ndive ngaye kumhlobo wenene, akudlala nkqubo yabantwana. And ngoku ndazova ngaye ngoku phaa kwamaMamqed uThafatswa xa emane ebuya nencwadi zesiXhosa sikaNalibali. Afike ke afundise nabanye abantwana apha endlini, asixelele uba kwenzeka ntoni nantoni phayana. Apha endlini ke sisiXhosa ne, sithetha isiXhosa neAfrikaans, English ke ewe, but ke isikakhulu sisiXhosa. So ke apha endlini akho mntu wonke okwazi ukufunda isiXhosa. Ndim noThafatswa, then ke sifundise nabanye. Aba bancinci sibacacisele ke ukuba ezi ncwadi zithetha ukuthini, sibafundele. Ewe, we do create quality time, especially ke ngoku for ufunda. For uba ingqondo yabo iqiqe when it comes to isiXhosa isikakhulu. Because okay, even though Afrikaans siyayithetha, but asisayithetha olaa hlobo sasithetha ngalo. Because ngoku kwi-environment sihlala kuyo kuthethwa isiXhosa isikakhulu. Senza kakhulu ezi ncwadi because nathi ke besingekho fluent olo hlobo esiXhoseni. But ke ngoku ever since ke ngoku sifunda ezi ncwadi, at least ikhona i-change enkulu eyenzayo. Into ekhoyo ngoku sinayo noba spenda even if it's an hour or less, babi bored, yazi abantwana bayabhoreka, but ke siyalenza ixesha for uba sifunde ezi ncwadi zakwaNalibali zesiXhosa. Before ibiyindaba yefowuni, umntwana upixa games before ezi ncwadi, but ngoku ebhizi nezi ncwadi, at least ifowuni ibekwa phaa ekuqaleni, kubekho ixesha lofunda ngoku ezi ncwadi. Because ke ngoku ifowuni icutha nje ingqondo. Ndifuna ubulela kuNalibali for introduce abantwana bethu kwiincwadi zesiNtu, and ndicela nakwezinye iindawo aqhubekeke ngale nto ayenzayo because it keeps abantwana off estradweni. At least umntana azazi uba xa ebuya esikolweni unencwadi emlindileyo phaa endlini efuneka eyifundile. And uNalibali has brought us closer as a family. Siyafundisana isiXhosa apha as we are mixed. Yeah, so it has played a big role apha efemelini. Iyasisondeza, sifundisana nesiXhosa kakhulu.